Cześć, przystanek numer 5, Montenegro, Czarnogóra, przepiękny kraj. Nie wiem, czy już zwiedziłeś, czy już byłeś, byliśmy w miejscowości, spaliśmy w miejscowości Bar. Fajna nazwa, prawda? Szczególnie latem. Oj, cudowna, świat jest cudowny, piękni ludzie, śmiejące się oczy. W Czarnogórze mogliśmy jeść przepyszną pizzę z pieca i pyszny, pszenny chlebek, gorący, cieplutki, takie, wiecie, smaki starodawne, nie wiem, czy czujecie ten smak. Właśnie to jest Czarnogóra, świeżusieńki chlebek, świeża pizza, gorąca, a kawa, oj kochani, dzielimy się z Wami takimi prostymi rzeczami, bo w życiu chodzi właśnie o te proste rzeczy, które dają radość, które dają szczęście. My dzisiaj naszym szczęściem dzielimy się z Tobą, byś i Ty korzystał z tego życia, nawet w prosty sposób. Poszedł dziś do restauracji na kawę, do kawiarni, zjadł pyszne lody z kawą, co kocham. Pozdrawiamy Was serdecznie jeszcze z Czarnogóry. Wspaniałego dnia.